Good for the health. Uy. Okay. Nice. Ayun, may pre-barley tanghalian, no? Pre-barley. Makakatatlong pahinga ka bago makaisa. Ay, ito na yung time. Ay, ano picture ba yan o video? Pre-taste barley. Pre-taste barley unlimited dun. Unlimited pre-taste ulit dun. Gusto nyo makita yung picture? Meron ba din? Oo! Yan yung ano, yung iniinom niya. Goods na goods. Pre-barley. Ano na? Nice. Ano yun dun? Isa pa nga. Oo. Hindi. Bukas ang balik mo eh. Oo, hindi ka babalik mo. Kaya nga. Libreng pre-barley na naman, oh. Save ka na naman. Araw-araw libre, ah. Ito yung barley, saka ito yung lagayan. Dito rin. Bring your own tumbler pa rin yan, di ba? May pre-barley uli ngayon. Oh. Pre-barley. Nice, wow. Barley tayo ngayon. Si Abo nag-prepare ngayon, oh. Siya nagluto. Nice. Ito yung... Okay. Sige. Sandok lang, sandok lang. Sandok lang kayo dyan, oh. Pre-taste, pre-taste. Sandok lang kayo, pre-taste. Oh, unlimited barley, oh. Pre-taste, pre-taste. Test. Nakakulay ba? Lasang barley. Yun o. Sarap ito pag may barley. Oh, sakto yan, sakto. Sandok lang, pre-taste, pre-taste, unlimited. Ito ba yung bago mo ano? Santi Barney. Ang paganda ng ating katawan. Oh, pre-taste barley, unlimited. Kaya ubusin yan. Ayun, oh. Pampabata yan, pampabata. Meron pa yan. Meron na. Mo,